Biar Farah tahu ah. Itu orang dua suka kasih lambat datang terus. Dia orang bilang mau latihan mah. Mulut gila. Maaf, Guru, saya datang terlambat. Guru, maaf, Guru, ado terlambat tibo, Guru. Aiya. Lu orang berdua gimana mau cepat pandai ya? Setiap latihan kasih lambat datang, lambat datang, lambat datang, lambat datang. Mana? Guru. Lu gimana? Kenapa kasih lambat datang? Ado mantak icek tadi di jalan, Guru. Ujang Tanjak. Siap, Guru. Lu juga. Sudah pada gigi. Tulang rusuk nambah. Kalau pukul lu, lu punya tulang rusuk beserak semua. Lu juga kenapa lambat datang? Saya baru keluar dari semak, Guru. Apa lu buat dalam semak? Biasa, buang hajat. Ya, sebagai pendekar sakti, lu tak boleh buang hajat dalam semak. Nanti lu digigit anjing. Iya. Ih, itu orang punya badan merah-merah mah. Lu suka main dalam semak? Sekarang lu orang berdua ambil posisi berdiri di sana. Coba dah. Ang situ dan siko. Ayo, sikit. Jalan di tempat. Hah? Eh, apa pula ini? Pakai jalan tempat kita nak latih kungfu. Iko guru kungfu, iko ko kapalo satpam. Iya, ini jurus andalan gue. Namanya Ang Ien. Good Ien. Bau Yong. Hai. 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 Guru. Wah, Guru. Pun kantoi. Iya, gua cepet sakit perut, banyak makan rambutan. Ini rambutan, Bang. Taniayo dari belakang, Guru. Aduh, aduh, duduk, duduk. Gue akan titipkan, akan turunkan sebuah pusaka wasiat. Cen-cen. Cen-cen, nak. Lu coba ambil kotak wasiat gua. Lu kasih bawa sini, ya. Cepat. Eh, lu punya mata? Punya, Guru. Cucuk. Cucuk. Guru? Ya. Lu mata kalau bisa jaga-jaga. Iya, Guru, iya, Guru. Kalau bisa kasih kilat, ha? Iya, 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 Guru. Iya, Guru. Ini pusaka wasiat. Iya, Guru. Dari suhu Uwe turun-temurun. Dan ini pusaka Uwe akan berikan sama lu berdua. Iya, Guru. Tapi ingat, pusaka ini tak boleh lu buka kecuali dalam keadaan terdesak. Ini kotak wasiat. Haiya, lu orang jangan suka nakal-nakal di daerah orang ya. Nanti lu tidak bisa balik sini mah. Betul, betul, betul. Mata kaki jaga. Tapi kalau alah tiga, bawa satu ah. Salam, Guru. Aku salam. Aku Guru. Lamo bana dah lai. Mungkin tidak. Guru. Kalau tatangis si Guru, tapi caro Guru lo lah lamak. Ya kan, Cen? Awak seperti lu, ulah suka curi-curi kesempatan, Bang. Awak ni serpo Guru tadi, Guru. Tak boleh. Bukan boleh. Iya, dirinya lah. Hei, duit, duit. Duit. Mak Bono. Ah. Preman. Badan sasagandang pianggang. Hei, Cepat entok no duitmu. Minta entok. Entok? Tak ada. Ada nak dapat entok dah? Tak ada. Jangan banyak cerita kau. Serahkan barang kamu. Duit. Piti, piti. Payah cari piti, ang tak piti, ang. Dengar-dengar buah. Banyak cerita kayaknya nih, orang baru ini. Hah? Mau kita apain dia nih? Hajar, Bos, hajar. Tunggu! Hei! Kami ado wasiat pusaka dari mahaguru kami. Mana wasiat, wasiat? Keluarkan tajak. Baik, Mapono. Lun tau jo si awak lai. Betul. Indak sio-sio marantau ka nagari urang. Pusaka wasiat dari mahaguru. Besar. Wahai muridku, jika kalian dikeroyok oleh musuh, lebih baik lari saja. Mahaguru.